Zendilla niki onottú doctor bointo mone hoór, ki gorí bona foribó de, keéngorí study gora foribó de, lawyer bointo mone hoór uggúa, keéngorí study gora foribó de, hondúr study gora foribó de, hon torikar study gora foribó de. Dear brother and sister, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Karim, one sódde RY Prime Education. Aijjar video ibá mare honó ekkán discussion otóba honó topic or hotá hoiyum de no. Aijjar video ibá mare ekkán onolla beci cúndor, onolla helpful óibo héndilla ekkán announcement goríbolla aiccí de. RY Prime Education e Rohingya community r youths ókkolor, añárar báiyaindor and bóinaindor problem ókkolore saiya research goríyaroi ekkán beci bála decision lor. Ziyán óiye de, añára hár uggúa student ókkolottún, hár uggúa báiyain bóinottún uggúa goals táke ki añí uggúa doctor boniyum, añí uggúa lawyer boniyum, añí uggúa engineer boniyum, añí uggúa teacher boniyum. Bout dóronor dreams ókkol táke. To dreams iín fura goríbolla hár ekzonottún information and guidance no táke. E karone hítara rasta búli fele. RY Prime Education e onore híyanor more modot goríbolla, help goríbolla ekkán uggúa series launch gorér, zennore career series buliyare nam di. To ibár more onor career or mutabik, one ki bonibolla sóde hé mutabik onolla video ókkol with full information or fúañti onolla video ókkol upload gora zaibo. Zendilla niki onottú doctor bointo mone hoór, ki gorí bona foribó de, keéngorí study gora foribó de, lawyer bointo mone hoór uggúa, keéngorí study gora foribó de, hondúr study gora foribó de, hon torikar study gora foribó de, engineer bointo mone hoór keéngorí boni faribá de, teacher bointo mone hoór keéngorí boni faribá de. Hár torfor information loiyaré onolla full information loiyaré onolla section ókkol goríbo and upload goríbo RY Prime Education channel or more. Yíanolla zodi RY Prime Education channel ibár more noya aiccón de óile one channel ibáre subscribe gorí do, taki hár uggúa video zeno one miss no goró, onor mobile or more zeno notification aiyé ar hár uggúa video zeno one sai faro. Onolla helpful óibo, zodi one fona no forot de óile onor añárar community lla aiyédde next generation olla ibá helpful óibo buli añí aca gorí. RY Prime Education or mehénnot yíanore onora bekkúnire support goríba buli aca gorí. Zodi onottú support goittó mone hoó de óile one e video ibáre, e channel ibáre one hár uggúa mobile or more, hár uggúa group or more share goró, taki añárar báiyain ar bóinain bekkún educated óit fari, añára nize nize torikare zanit fari, keéngorí ar añárar nizor dream ore fura gorí faribó de yían. To hope onor ummid, onor aca one fura gorí faribá, yíanor fúañti fúañti añí onore arekkán request gorí, please one channel ibáre subscribe goró, ar e video ore bekkúnore share gorí do, taki añárar báiyainde bóinainde zarattú dreams ókkol asé, tara information or fúañti fúañti tara zeno dreams un fura gorí fare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.